Студия 1990 сыллаахха тэриллибитэ дьигинэ. Биһи быйыл 24 сылбытын үлэлиибит. Уонна 200-тэн таха выпускниктаахпыт. Улахан выпускниктарбыт билигин республиканы виканы үлэлии сылдьаллар. Художниктар, учууталлар, дизайнердар. Били аныгылыы араһанай оҥорор косметологтар, арааһынай тыҥыраҕы дизайн оҥорор үлэһиттэр буола сылдьар архитектордар бааллар. Студияҕа быйылгыга пока то 26 оҕолоохпун набордаатым. Быйыл биэс оҕо бүтэрэн барда, үөрэххэ киирдилэр. Билиҥҥи оҕолор сүрүннээн анимация, графическай дизайн өттүгэр киирэллэр. Биһиги школабытыгар интернаттаахпыт. Ол иһин биһиэхэ республика араас муннугуттан кэлэн дьарыктаналлар оҕолор. Быйыл кэлбит оҕолорбут сүрүннээн үрдүк кылаастар уонна хаамай ырааппыта Халаматтан баар, Таатта куораттар им бааллар. Олор художественнай хайысха үөрэнэллэр, ону таһынан миэхэ кэлин эбии кружокка дьарыктаналлар. Бу көрөр выставкаҕыт буоллаҕына быйыл күһүҥҥэттэн үлэлээбит үлэбит. Ити биирдии мольберка биирдии оҕо үлэтэ турар. Онно хас каникул бүтүүтүн аайы биһиги выставка тэрийэбит оҕолор үлэлэрин. Онон бу былааммытын төһө толорон иһэрбитин оҕолор көрөр буоллахтара дии. Хайысхабыт буоллаҕына бастакы уочарат академический рисунок диэн, потому что кружок выпускниктара художественнай өттүнэн барар буоллахтара дии. Профессиональный художник өттүгэр туттарсар буоллахтарына художественное училище, художественный институт ирдиир экзаменын үөрэтэн таһаарыахтаах буоллаам дии. Ол иһин академический рисунок, живопись баар, кэнники дизайн киирдэ, сайыҥҥы өттүгэр пленер баар. А так компьютернай графика диэн үөрэтиигэ Бу хаҥа школа киирэммит үчүгэй баайы туох баҕата таҕыста, холобура условията үөскээтэ. На самом деле была мин бэйэм ити өттүгэр үөрэммэтэх урукку хастаах киһи буоллаам дии. Ону самоучканан 10 сыл үөрэнним. Аҕыйах программаны баһылаатым. Бу сайын Туотай объявление ыыппыттара набордыыбыт диэн. Онно мен урукуттан уруһуйдуур этим, онно уруһуйчут суолтата баар этим онно үөрэҕэ. Онно онно умсыыран кэлбитим. Современно молодежно олен хэбилээтим аҕай. Наһаа интэриэһини үөрэтэллэрэ. Учууталым эмиэ үчүгэй. Мин урукуттан аниматор булуохпун баарбытым мультик оҥорор. Онно оскуоланы бүтэрэн баран бу хайысхаҕа барахтаахпын. Онно билигин бу үөрэниэхпин наһаа баҕарабын. Уже проектаахпын бэйэм. Күннээн мин атым Света, мен үс класс үөрэнээччитэбин. Мин Чурапчы улууһуттан бу оскуолаҕа үһүс сылбын үөрэнэн кэлэбин. Мин манна элбэх ситиһиини ситистим, элбэх оҕолору кытта билистим. Аса мин үөрэххэ барарбар дизайнер түнэн барыахпын баҕарабын. Үтүө күнүн мин аатым Новгородова Уйгулаана. Таатта улууһуттан Таайма нэһилиэгиттэн иккис сылбын үөрэнэ сылдьабын. Былырыын Уруһуй олимпиадатыгар иккис миэстэ буолбутум. Биһиги художественнай кружокпутугар портрет, графическай дизайн уруһуйдуубут. Мин интэн ордорбутум, натюрморт уруһуйдуурбун.